gwybod y dau bawb, wedyn ni'n meddwl bore yma, byddwn ni'n neud hon yn Gymraeg, yn lle Saesneg, fel mae pob un arall wedi'i neud. Na'r bore yma, rydw'n defnyddio y stamp, mas o'r set wedi'n lovely as a tree. So, wedyn ni'n meddwl dreig, jyst go i neud hwn i cael gweld mae popeth wedi troi mas. Na'r te. Rydw'n iwso, beth yw hwn? Clips o coral. A wedyn Daffodil Delight i wneud yr awyr. Na'r te, dwi'n dechrau bant... Dwi'n dechrau bant gyda Daffodil Delight. Rhoi tymu bach ar y brwsh. A dechreuwch o bant y garden. Pidwch rhai ar y garden yn... Fyny, nawr te. Cymerwch tymu bach lan ar y brwsh, a wedyn fel wedes i, dechreuwch o'r bant o'r garden. Am drawnd, drawnd, drawnd. Os dim eisiau chi wasgu'n galydd, na dim byd ffrad, achos dim ond tymu bach o lliw chi'n rhoi ar y garden. Nawr, bynnu Daffodil Delight, a'i naw draw i'r Clips o Coral wedyn. Mae hwn yn mynd i gael. Rhoi dyma bach o depth i'r awyr. Eto, dwi'n dechrau bant o'r garden. Oops. Mynd round a round, a wedyn tyd i fy nan y garden wedyn. Just cedwch mynd round, stop bod chi wedi rhoi'r digon y lliw fel chi eisiau. No. Nawr ti, dwi'n mynd mlawn nawr i'r pyrfa, a dwi'n iwso Old Olive, a hefyd Wild Wasabi. Rhyn peth eto, chi'n dechrau bant o'r garden, a wedyn mynd round a round yn yr inc, bant o'r garden, a dewch mewn gyda ambwyll bach. Dim eisiau gwasgu galed eto wneud hwn, achos dim ond tymu bach o lliw y chi'n meisio ar y gerdyn. Nawr ti'n byth o hwnna nawr. Old Olive o hwnna, a dwi'n iwso'r un brwsh achos gwyrdd dwi'n iwso. Eto, dechrau bant o'r gerdyn, eto mewn ag tyfu bach. A dim ots os ydy fe fel patches, achos mae'r fframar ar pyrfad fe. Nawr ti. Dwi'n meddwl na digwm yna nawr. Nawr ti. Dwi'n mynd ar stamp. O, ble mae'r dîm dwi'n mynd o'r dwi'n mynd o'n hyn. Newch siŵr bod digon o dî ar y stamp. A gofalwch bod chi ddim wedi mynd draw ar y edge stamp achos byddwch chi'n tylsfyrw gyd draw yn hyn. Nes ti dwi'n mynd rhoi hwnna fel hanner lan, hanner yr prorfa, hanner yr awyr. Dyna ni. Dwi'n lle gweld fy nyn, mae gen i ddim fel porfa, na fe. Reit, nawr te, dwi'n mynd i fod draw nawr ar y sentiment for you. Achos gadw gerdyn hon fynd am bopeth. Os chi eisiau gweud helo neu siwd i chi neu beth bynnag. Ond mae for you dwi'n gweld mwyn na fel bydden nhw'n gadw pobl i gwybod bod chi'n meddwl amdano. No. Dyna chi. Yn y topid y garden. Gobeithio bod chi'n licio hwn. Os oeddech chi gadwch fi wybod, diolch yn fawr am watcho. Ta-ra!